seal keegi mulksutas. Jube halb on siinpool kaldas, aga proovin kuidagi läheneda vaikselt. Täpselt ei saanud aru, kus see mulk sees. Ma arvan, et see oli kaugemal. See nagu vajub. Lähegi kaugemal. Mulksutajaid on päris keeruline jätte saada. Söövad pinnaputukaid ainult, vealt ei taha midagi. Aga siiski võttis. Tundub ilus kala olevat. Ilge võitle. Siiski võttis. Proviksin natukene lähemale siia saada. Siin ma juba jah. Asse võrakus võitlema. Ma ei ole veel teda kordagi näinud ka, ma ei saa aru. Kas ta on üldse suur või? Või on ta äkki risti üldse kinni? Sääsid sõjad. Ilge võitlema. Väga suur küll ei paista. Ei saa aru, kas ta on siis kinni risti või? Ära alla voolu küll mine, sest see on niimoodi kõik. No väsi. Ei ole rist ilusti, see on kinni. Nii jõhker võitle ennast pole olla. Mõõdus vast on ikka. Ei, mõõdus on ilusti. 43-8 senti ikka. Tükke kala. Oda! Panid tagasi.
Noh, ütleme niimoodi, et pika päeva lõpetuseks kõlbab siuke kala koju tuua küll. No. Putukas ka ilusti ambus ja tip-tõpne.